2 points. 2-2. Justin for 2. Wala. Ako ni Idol. Albert 10. 2 points. All 2. Uli. At uli. Grabe naman yun. Wow. The big man master. Speed Racer. Number 13. Kasama number 19. Number 19, really the ball. Number 10, Reyes. Foul. Pumasok ang pangalawa. 5-2. Idol, basa number 19. No. Wala pa rin. Nawa ni number 19. Number 19. Basa kay Boss. Bigay kay number 13. Number 13. Kinukulit. Walang nabasahan. Same ball tayo. Ay, right ball. Number 36. Bigay kay Dustin. Dustin, using the glass. Masyado malakas. Masyado mahina naman yun. Number 13. May ababa ang bola. Bigay kay Idol. Idol! Short. Idol ulit. Bigay kay number 36. Number 36, bigay kay Dustin. Dustin, pupunta sa ulo bola. Tinira mo naman ko na naman ako ni number 13. Hey. Bigay kay Idol. Idol. Oy, foul. Wala. Right ball. Right ball tayo. Idol, di ba ang ball? Idol, oy! Left ball. Sa susunod po na play, jersey po tayo, ha? Para madali tawagin yung name nyo at yung number nyo. Number 13, 10, 2 points by number 13. Number 19, Dustin. Driving the ball. Dustin, drop pass. Number 13, balik kay Dustin. Dustin! Matis! Grabe naman si Dustin. Wapings na, sure ball pa. Saan ka pa? Idol, babawi. Oy, nagkaroon na ba? Pinama ng number 32. Sige kay Dustin. Dustin, huli ka! Sayang yung Dustin. Nice play, Dustin. Idol, basa kay crank it up. Sayang. Number 13, Harden for 2. Oy, in and out. Now, why not crank it up?
Crank it up. White Ranger. No. Nakuha ni Black Ranger. Number 10. Number 10. Nilababa ang bola. Number 10. Bigaw kay Red Ranger. Bola. Nakuha ni Black Ranger. Wow. Grabe naman si Black Ranger. 2 points. 9-5. Wala mga pinito eh. Walang number. Ayan na. Red Ranger. Pinasa kay Black Ranger. Black Ranger. Hey! Kaya mo naman Black Ranger pa rin. Black Ranger. Wow! Wow! What the? Wow! Grabe naman si Black Ranger. Number 32. Bigay niya number 36. Pupukos na 3. No! Nakakuha ni Red Ranger. Ito na naman si Black Ranger. Black Ranger. Uy! Kobe! Wala meron ako ni Justin. Justin, ninababa ang bola. Justin, pumukol na 3. Short. Nakakuha ni Black Ranger. Nagkaroon na ako. Uy! Sayang! Woo! What a play! What a basket! Woo! Grabe naman yun. Ayun, wala pala tayong echo, kaya medyo hindi naiiwan ang boses. Ito, okay na may echo na. Go! Ako na Red Ranger ay wala. Ang pangalawa, pungkasot. Grabe naman yun. 12-5. 12-5. Lamawa rin ang team ng kaliwa ni Celtics. Team Celtics. Uy! Left ball. Good yan. Number 13. Nagaan ang pasahan. Pinasa kayo kay Celtics. Uy, pinasa kay Red Ranger. Red Ranger. Binigay kay Black Ranger. To Black Ranger again. Wala. Nakuha ni White Ranger. Binigay kay Red Ranger. Red Ranger. Red Ranger. Uy, iniwan ni number 36. Yes, sir. Change score tayo. Change score. 12-7. Ang score. Grabe naman to. Mga Power Rangers. Black Ranger. Nakuha ni number 10. Number 10. Oy! Side ball. It's a foul. Last 2 minutes. Ang score, 7-12. Lawa pa rin ang Team Celtics. Black Ranger. Yun, nilagay number 32. Number 22. Diretso pinasakay. Number 19. Oy! Tawa pa rin ni Dustin. Dustin again. Dustin pa rin. Dustin. Wow! Grabe naman si Dustin. What a hustle player. Wow! What a play. 9-12. Lamang na 3. Ang team ni Celtics. Last 55 seconds ang natitira. Mga idol. Mga tropa. Black Ranger. Uy. Wow. Cycle tayo. Last 45 seconds ang natitira mga idol. Last 45 seconds. Number 15. No. Nakuha ni Black Ranger. Pow! Pow there! Woo! Last 30 seconds. Natitira para sa mga kalahok. 29 seconds. Number 36. Pupukol ng 3. Kaya. Nagkaroon ako ni Idol. Tao kayo ni Idol. Nagkakay ka kay number 10. Nagkaroon ako na tuloy. Kaya.
Yeah. Yeah. 15 seconds. Black Ranger. Tama madali. Bigay kay number 13.